Aw, subscriber ni bisingo nwng record khai phano bwrwi no phunugra di. Oh, bo bwrwi no sir? Sir, o Santikali ni je, Santikali ni je gana o tongnai wngkha, abo to ang sai maya. Je mukhliksa bai no bubagra no thang, bubagra no koimani. Sir. Bubagra no koimani je bo phai o Santikali. Tamo, Santikali, Santi Lakshmi Devi Debbarma dengkha, ang to sai maya. Debbarma, Debbarma sir, sir. Oh, bono sao je, bubagra no bono phai thung, je khliksa bai no, mane, ha mana no ha mana ni, mani kok sa, sir, sagra di. Au, au. Bono swngna muchungo, bo jodi se ha mana muchungo hwnkhe, sir. O, bo bubagra nangya ai phano se bo thangwi mukhliksa bai no tu man ble. Tubui man ble, right, sir. Hwnkhe bono tamo wngwi amo hai sari ton. Hwnkhe bo nini gana o tongkha, ano bono mobile kisa ridi. Ang bo bai kisa kok sagra ni. Sir, ang khe to yang Khumulwng ni sido, sir, mane chwng, mane, kok ma thumnai rok ni sir, chwng khe. Acha, acha, hambai, ang obo number nawi call khai ta. Acha, acha, hwnkhe ang to subscriber no. Ang subscribe khaijak no. Acha. Hwnkhe aro bisingo ang kok sana muchungma khe kisa live o rikha hwnkhe hammani kok. Recording khlai bono khna rimani kok ta. Oh, eko tabo ang nini kok no recording khaina rikha, sir. Oh, recording khlai kha hwnkhe. Nwng tabo lukurok ni bagwi ba bini bagwi nwng tamo kok phirokna muchung sara muchung sagra sidi. Ang bono kok phirokna muchungma kha hai se do, sir. Sir. Jodi se tini Tiprasa, mane Tiprasa 19 ta, 20 ta jati dopha rok je ha kwmawi tongmani. Bo jodi se mukhliksa bai jodi se ha kiphilwi manai hwnwi sakha hwnkhe, bo bubagra sana nangya ble. Right. Raja bongso ni saya phan bo tubugra diba puila. Tiprasa ba nuknai, oro desh o basun borok nuknai. Tamo wansa, tamo Tiprasa, jekunu jati, jekunu community wngthung. Hwnkhe jekunu community wng phano je bo ha tubukha hwnkhe bono maniya to yoglak ble, haiya diba? Phiyoknani to jotono phiyokman ble, phiyokna muchungjago chwngbo. Abono ta. Hwnkhe chwngbo yokna muchungjago, buini yagoni yokna muchungjago. Puila obono, ani bo. Hwnkhe yok kha hwnkhe ani bagwi bo kaham no ble. Abono ta sir. Hwnkhe aro bubagrano phaiwi bono kok swng paithwng, hwnkhe bubagra bono phai kok swng paikha hwnkhe ha phiyogwi manjaknai. Je mukhliksa bai no ha phiyogwi manjaknai hinwi sao. Recording khai bono khna rwdi ta, o kok rok. Khwnai tongo sir, khwnai tongo sir. Aw. Hwnkhe abo se wngkha hwnkhe bo jodi se mukhliksa bai ha phirogwi mankha hwnkhe, amswk bothor tamo khe tong bo? Tamo khe tongkha ba sir, abono sir. Satokjagwi tongo chwng, buibo bujagwi tongo, buibo rape khai butharjago, oro school chhatri bo yoklangliya, parani borok bo yoklangliya, gunda hwnwi twlangjago, bolong borok hwnwi twlangjago, rape khai butharjago, harassment khai butharjago, Panisagar Biswajit hai, chini sengkrak fire service Biswajit hai, togwi butharjakmani, obono tamgwi phiyok maya? Tamgwi phiyok maya, abono ta sir. Hwnkhe aro kok kaisa borokno kwcharna muchungo ang, omo hai dalali, omo hai batpari, ha sakao tai kwrwi borok. Hwnkhe oni bagwi koina muchungo sir ang omtwi hai rokno naisugwi na muchungya. Tamoni hinmale o kebo kebo Santi Kali hinwi sao, o kebo Durga Mali hinwi sao, o kebo kebo Shiv Mali hinwi sao. Hwnkhe tam o mwtai ba tam swk chini borokni oro le happaikha ba. Happaikha ba, right. Hwnkhe bubagra le kusung kusung ni raja. Maharaja Trilochon songni agini kokthai rokno khwnakha hwnkhe, borok le ja soyong mwtai bai baksa no manwi rijak hwnkhe, raja ni bongso Raj Singhason sabo diba? Abono to sir. Mwtai no rwo. Hwnkhe bubagra ni slai bo de bo okra wngkha na? Kotor wngkha na? Bubagra ni slai bo de bo kotor wngkha na? Hwnkhe bubagra ni bini tamo tong? Bini background naikha hwnkhe mungsa se kwrwi. Hwnkhe bubagra ni background no gurugwi naikha hwnkhe chwng sal bai hol bai se gurugwi pai glak. Pai glak. Hwnkhe bubagra no bo bahai khe le sai mankha je, Santi Kali, Santi Lakshmi Devi no phai kok sung pai tong, mukhliksa bai na ha mano. Ha mana hwnkhe bo na tubu diba nawi. Bo tubuna ba puila, bubagra bono yakung romwi khulum paithung. Abono ta. Hingke bo tubu, bo se tubu maya hingkai, bo se bono thangwi singna rang mana muchungma de bo puila. Business de bo. Right. Rang mana bagwi se bo o kokno sao. Nukhung kaham chana bagwi se nogo mairang kwrwi na, on bagwi se o kok sao. Hingke sir, ang kaisa kok ma swngna kha sir. Tabuk je bo samani hingka khe amtwi hinwi sao ta, je hani malik, hani malik to bwsa khe chini bubagra hinwi sao ta. Je ha malik je phaiwi bono san painai, bo se mane manai hai ta, mane je ha malik phai san paidi mani kok ta bo samani hingka khe. Are ang obono no sao sir, abo kaham kok, hingke bubagra tabuk tini thangwi sanai nai bono. Kok kok. Tini thangwi sanwi kha hingke bo tini se rimano ba. Muktik ta bai se rimano hinwi sao. Omtwi rok kok dal kwrwi pal kwrwi bono puila no doctor o twlangwi phunuk di. Bini psychology tongo. Omo hai rokno khwnagwi maya ang. Mane joli phaio ta. Abono ta. O musuk Bormura hatai kotoro lengta bengta khai Greater Tipraland, Greater Tipraland hinwi. Hao, twi thangjak kha chini sir NC Debbarma. Chwng phano thangkha oro. Chwng thangwi gari rok philjak lai, chwngbo dera laijak aphuru. Hingke aphuru bosta chumui lengta bengta khe thanglaikha, tonglaikha. Ma de mankha? Hingke tabuk bubagra phai mai chaya nwngya khe hatai kotor kasukha, chwngbo tongo oro. Abo manya. Thuya chaya khe, thuo chao khe, oro ma chaya ma nwngya khe, lakha dipiti borok chini Tiprasa kwbangma kebo lumnai tongo, kebo hamya tongo. Nogo mairang kwrwi phano nang thangkha aro. Thangkha obo se maya. Maya. Hingke bo khe phat khe saka je, Santi Lakshmi Devi no phai kok swng pai tong, mukthikcha bai no ha mana no hinwi sao. Ha mana khe bo tubuna ba. Tubuna ba, right. Bubagra nangya le. Bubagra tam nangkha ba oro, bubagra bono yakung romwi ma khulumnai ble, omo hai tubuka hingkai. Abono ta sir. Chini Tripura hasteni 14-15 lokho borok hai. Bolong besero tongnai rok, hachwk hawar tongnai rok, mai ma chaya, twi ma nungya, ri kwrwi, kanchwlwi kwrwi, kumbol kwrwi, nok kwrwi, tin kwrwi. Ha? Kebo kebo twisani twi no khogwi ma nunglaio. Kebo kebo nukhungni twi yachagwi, twi yachagwi, tripal bai twi yachagwi nunglaio. Bosta no chumui thulaio. Chana mai kwrwi, mui kwthwng muya phalwi, bolongni gandri thaili kwlai phangrok phalwi, watungrok tanwi phalaiwi chalaio. Hwnkhe oro se bo khai bubagra se phai swng paithung, phai swng paikhai mukli jabai no ha manai ni. Ha manai ni. Omo hai kobor borok le, borok mankha ba borok. Hwnkhe sir tabuk, je tabuk nini uansukmani hwnkhe omo kubuiya, bo manya, bo tatal se, bo haino o je rangni bagwino bo omo hai khe khlai tongmani kwlaio ta sir na? Hao sir, ani uansukma to omo haino. Bo jekhe bo khai tong, ang bono kono kirima buya, mane bono lachima buya ang. Ang je right no kok sanai, sangbidhan no je tongnai, a sangbidhan kok se sanai ang. Right, ang to bono, o sangbidhan, o sangbidhan ni kok saya. Hingke bo jodi se sir, oro ang kaisa no bahut chinta khana kha do. Sir. Ani chinta wngma khe omo swk se sir. Bahai khe wngmale bo jodi se bubagra no koi kha, thik ase, hamkha. Ang bo pai pai khe hambai ma rwo. Bubagra to joton bubagra. Tiprasani wngthung, Wansani wngthung, Chakmasani wngthung, je kono dophani bubagra se kaisa bubagra, Raj poribar ni bongso Raj poribar no. Hwnkhe bo hai borok rok no jodi se kok thangwi swngwi na hwnkhe bo rang maya de wngnai? Aw, aw, sir, right. Right. Bo bubagra lachijagwi phano bono omo hai khai kha hwnkhe bubagra lachijagwi phano bono rang ma rinai ble, thangwi rang riya hwnkhe to oro bubagra thangmani Tiprasano mungsa riya. Bornam wngnai. Abono ta sir. Bubagra to bornam wngnai je ang oro thangwi Santikali Lakshmi Devi no rang riya khai to oro bui joto to hinai oro mondir tongwi bubagra le kisa phano chubaya. Bibhinno ar media je gudi media rok je kwbangma nwng hai ang hai borok rok tongo borok viral khai gone je bubagra le chubaya. Bubagra tabuk chini bagwi hor bai sal bai thuya chaya wi, chaya nwngya wi, chini bagwi tabuk khai tongo. Tai sable thaikha ba Tripura rajyo o party thango phaio, thango phaio, sable nini ani bagwi sable kok tisai saka ba. Sir. Kebo saya. Hingke ang oro party politics ya, ang kuno politics ni involve khaiya ro. Hingke bubagra nini ani bagwi pran tugui tongo, borok le tam swk amswk siya khe. tei ta bubagrano pressure khailaina nangba. Right, sir. Hingke bo se sabo je bubagrano phai kok sung paitong, mukhliksa bai no ha manai, maya wngya, phai kok sung paitong hwnwi sabo. Omo no nai no khwnawi no jole sukha ang. Omo no matha kharap. Comment bo khaijak ang je. Sir, bo tai kaisa sao mane 100%, 100% bo pura 100% rwi bo sajak. Hingke ang bono saka, tomuno nwng mane bubagra phai suduno, tomuno nwng ha rwi maliya hingke nini upai tamo wngnai, ang o kok bo saka. Tamo wngnai? Ang bo o kok no sanai, sir do. Sir. Ang sir no kok sanai o kok no, bubagra tongmung no, jodi se bo omo hai 100% guarantee rwi kok sakha hingkai. Sir, ang bubagra no koinai, nini channel to bono. Sir. Borok tei kaisa bai kaisa bo share khaitong, ani kok. Sir, sagra. Bubagra jodi se bono thangwi onorod yakung romwi jodi se bo santi kaji, bini phan tongthong, bini phan tongthong. Bubagra thangwi bono yakung romwi ani pathirok ama santi. Bini thangwi biwi jodi se mangya hingkai, bo tamo wngnai aphuru. Tamo wngnai, sir, abono ta. Hingke bor ni maya hingkai bono tam khaina tam sakha prapto rina. Bes bono nai tongnai da. Ang hai khudro bwsa, ang hai porasona kwrwi borok se bono bises thangya hingkai. Kaisa Home Minister, Chief Minister, Prime Minister se kok khwnawi. O hai borok bo borok hinai, o tai borok. O tai hingkai, sar ma tai kok do ani. Sir, sagra de, sir. Tai kaisa kok wngkha de, chwng mwtai no le sable khulumya tong ba. Abono ta. Mwtai khulum, mwtai jodi se ri mana hingkai to. Kusung kusung raja, 184 jon, 186 jon raja to khulai. Khulumya diba, sir? Khulumwi tongo, sir. Hingke 186 jon, 186 jon number raja wngkha de chini sir Pradyut Kishore Debbarma. Hingke bo khe to kit mwtai no siniya da? Right. Abono ta. Bo bo mwtai no sini ble. Masa mani, masa yani. Jodi se bo mwtai no siniya hingke to bo to ano takjakma to hani se tago do. Hingke a hani takmani ani oro hapnani to kunu kok ya. Hingke bo joto thokai sir. Hingke ani tei kaisa wansukmung khe sir sopaio. Borok omo hai samani business se wngkha na hinwi chongo. Bebsa jemon viral khaikha khai rang man ble. Oro swnam khe thango. Hingke oro kaisa thango 10 taka, 20 taka hingke to kwbangma phaio. Oro jolima wngkha, ang khorang kotor khe mankha de ani jolima phaikha. Sir. Bono emon ta jolikha ang, tabuk nukha viral wngwi tongo kwbangma. Nugo no. Hingke oro nukmani wngkha de sir kaisa. Bono bubagrano koinai ang tabuk bortoman. Chini sir, ADC ni sir, 15-16 hajar borgo kilometer ni mani haikhe wngwi tongnai CM, chini CM sir Purna Chandra no koinai. Maharaja no bini oro thangwi ha phirok ri. Phirogwi manya hingkai to bejal tongo, ang phaiwi no bini mutai mutu. Lathri swkang no rinai to sir. Ji sir. Khe bini mwtai no mane, bo bubagra tongmano thangwi ha phirok ri maliya hingkhe bini mwtai mutu swkang rinai to sir na. Ani kok omo si direct. Ri maya khe je tamni diba. Omo chini kutung kutung mwtai. Sir, chini Tripura Sundari. Joto sina dei sir. Chini kusung kusung ni bubagrani thai je Tripura Sundari. Tripura Sundari mwtai kebo siniya kwrwi sir. Sir. Tripura Sundari, Tripura Sundari mwtai no kebo siniya kwrwi, bubagra oro khulumo. Tamoni bono khe diya ba. Bono khe ki hamjakya ta? Abono ta. Hingke ki kusung kusung bubagrani je puji khaijaknai je mondir rok, borok oro thang khulumya da? Matabari Tripura Sundari mondir ki bubagra tanglangmani ya da? Hingke bubagra tangkha hingke borok tang khulumkhe borok hingke tangwi riya, bubagra hingke tangwi riya, borok hingke tangwi ri. Tangwi ri. Wansugwi de nai sir obo. Bek saya da obo. Hingke bubagra omthuk juta puta khuluk nini ani bagwi. Kaijak ya bai no chi ani borok no ani dopha no ani bwsarok no phidi phiyok mano. Hwnwi se chai tongwi tongo, kosto khlai tongo, chaya wngya khai. Hingke bo khe oro se sajago, ang mokol nukhe ta kheno ha phiyogwi rinai hinwi sao. Batpar sajaknai kok kwrwi ta abo. Beiman. Batpar ri sara tai kwrwi. Hingke oro sana muchungo last kok sir. Obo hudda phaltu se ang maniya obono. Chini kwplaisa Kaitor, ang to Christian ya, ang kaisa Sonaton no. Acha, acha. Chwngno swnamnaisa Kaitor no, Kaitor ni sara tei chuka saka o kebo kwrwi. Hingke obono no chwng bujio je obo bobtwi kaham, bobtwi hamya. Hingke bubagra bo oro mwtaino manwi tongo, bo khe tamungwi manya, bo khe tamungwi mankha. Hingke bono bubagra no sai ridi ta, o mwtai rok no. Ama Kali no sai ridi ta bubagra ni logi o bacha di hwnwi. Sawi ri tong se ani kok thai, tai kuno kwrwi kok satanai to tai kwrwi kha. Bubagra no sadi, bubagra no bo thangwi sai tong je, bubagra no ya, sorry, ang man bul wngkha. O Santi Lakshmi Devi no sadi je, nini ama Kali jodi se habwi tong kha hwnkhe, bubagra no thangwi logi ridi. Aboni to sir. Bubagra no logi ridi, ha de man manya. Nwng man bukha, nini mungwi man bukha hwnkhe nwng kaham, nini mungwi man buya hwnkhe nwng chaya. Obo se duita kok no ani khe. Sir, ang bono o kok bo saka do sir. Tabuk to chini Tiprasa rok belai kheno yok salainani bagwi belai kheno kapsa naijak. Hai de ba sir. Hingke khe tomung no nwng omo hai kheno manwi tongkha khe to, nini bagwi kaisa mukti, mukti se tangjaknai sir. Hai de ba? Kaham no sir. Hingke obo ma kaham no ang na hiya. Nwng tomung no rwi maliya, rwi kwi maliya hingke nwng omo hai khe chini Tiprasa rok no bipranto ta khai di. Hini bo ang bono ma sir. Nwng mankha khe nwng saichung thang di ba, tubu di ba. Bui bo nuknai ble oro, 150 basi ni borok kwrwi di ba. Chini 15-16 lokho borok, Tripura ha ni borok. Ki borok tei siya tongnai da, nukya tongnai da. Aboni to sir. Nwng tubu di ta saichung. Bubagra no ta koina nang ba, nwng se phari hwnkhe nwng tubu di ta. Hain ta. Bubagra no koina nang le. Aboni ta. Bubagra ni loge tamo chwrai hai khe thana ba, thana kok tong mani nogo. Hain ta. Nwng tubu khe nwng tubu di, tubu oi hi, bubagra nini manwi ang tubu ri phaikha, nwng bubagra no yaphari rina ba, bubagra khe no naiya tongnai da. Hain ta. Hingke tai tamo le kok obo ulta phalta, ulta phalta sana tongba. Bono ang bwskang, bwskang bini mobile ano bono mobile rikhe jang bono nailai mankhamu. Kutuk mankhamu. Sir, kok hai khe ang nono bini number ri nohorno do sir, nwng kaham khe sadi, nwng ano voice record khai ri nohor di sir do. Na, omo hai o jamela o ang thana nangya, thana nangya, tamo male do. Borok khe oro tontro montro ni gun gyan tongo do. Oro tontro montro ni belki tongo. Oro hai o kono ta ang bazar ro nugo, buduk saka o kaui titak pitak, titak pitak wngnai hai rok, omo hai rok tongo kwbangma. Omo hai rok porisio tongo borok. Hingke oro sio kwbangma swkal hamya rok tongo, obo rok kolobjakna kiribo, chwngbo kaisa borok. Omo hai kok bai mang ang bono buji rwkha, bo wansugwi wansukthung, wansugwi khe kok kwrwi. Ang bono call record khaikha, call record khaikha khe khna rwdi, kunu apoti kwrwi, bo bai surasuri thangna thangya, nini mobile bai khe to kok kwrwi, nwng bwskango tongkha khe to kaham, nwng bwskang kwrwi hinkhe to ang saya. Okay sir. Hinkhe tabuk sir je borokno o kok bang swngkha, nwng tomungno, nwng se khoroksa Tiprasani bisingo bo se ama phu. Mane o hayungni ta. Hinkhe o amano sini layanglai tongkha hwnwi sao ta bo samani ta. Hinkhe khe o amano rutuk phaidi tabuk ang soyung bachajak. Aboni bagwi ano siniyani bagwino o hano manya wngwi tongo. Omo hai hwnwi bo sao. Omo hai ta sir. Hinkhe ang khe to khub bono mane ang khe to believe khaya, tam bagwi hinkhe chwng kwbangma mwtai suri lainai ba Christian rok bo suri bwlai chini hano yoknani bagwi. Hinkhe sabo ba mane suriya tongnai ba chini hani bai kwbangma mwtai pujinai kwbangma hajar hajar Tripura o to mane bang bwlai hai diba. Kotor kotor, mondir kotor kotor, bongni hai tei mondir kotor kotor tong. Hwnkhe tamni bagwi maya wng khe je borom gwnang chini Sir David Murasing Delhi ha kotoro bo thangkha himwi, hwnkhe aboni bagwi bo kaisa o mondilo thangwi asibar naya diba thangnani swkango. Hingke aboni bagwi bini oro kaisa mane mani ya, mane thangya ni bagwi manliya, omo hai hinwi sao tabuk sir. Oh. Je sir no tai kaisa kok, oro chini sir David Murasing ni kok no tisawi teisa kok sana muchungkha. David Murasing sir Tripura haste ni je mondir kotor tongnai rok. Dumboro thangkha. Bibhinno jaga Unakoti o bo thangkha. Hingke nini je Tripura haste ni je mondir kotor tongnai, o mondir ni jotto ha twlangwi thangkha. Twlangwi thai phano se mwtai tamungwi bono le naiya. Tamungwi oro minister bai manlaiya, oro kisa jontor montor khaina se gari manliya. Ri se rijak liya. Hingke obo le mwtai nai khlaiya da? Mwtai nai khlaiya da? Hingke nwng de chini nuk na, ang de chini nuk no, jotto desh basin borok nukjak. Oro jontor montor se achuk riya, allow se riya. Permission rijak ya, kuno mote kosto bai khe khaika abo to saimanya. Abono ta. Tini oro loge log video sokpaio. Chwng ang kaisa borokni dolo, tamo hinai WhatsApp group khaio, WhatsApp group rijak tongo. Acha, acha, acha. Ano kaisa. Hingke aro nugo chwngbo kisa misa rok le nugo. Haiphano pura le nugya phano kisa misa rok sio ta. Hingke a bisingo nukha je chini sir David Murasing thangmang, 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 thangmang 2-2500 kilometer na thangma se. Ha man kok se thaisa kaham khe ma sabuya hingkai. Bole oro miya, miya mwtai manma bai 100% guarantee riwi sao. Ang ano kok swngkha hingkai, kok sapaikha hingkai, ang ha rinai hinwi sao. Ha rinai hinwi sao. O mwtai rok choli o ta sir ang. Puila. Acha, acha, acha. Hingke sir, obono ta nini mane sana muchungmani ta sir na, mane bono kok phirma muchungmani ta sir na. Hingke sir, chwng o je record no chwng tabuk bini, jahate bini mokol bwskango khananai jat, omo hai khe chwng tabuk ri swnai ta sir do. Mane hasteni lukurok bo jahate saimanai jat khe omo salamai ri swnai ta sir. Hasteni lukurokno tei koina muchungo. Ani dopharokno ta phiyokna muchungnairok. Ani dopharokno, ani Tiprasa dopharokno ang mokol bo muktwi phaio. Omo hairok uansuk do. Ani dopharokno ang sanai nini channel tei khai. Thansa wngdi, bubagrani kokno khwnadi, bubagrani lamano hamdi, a hamkha hwnkhe chini Tripurani je neta montri wngnairok, nini je neta montri wngya phano, wngwi phano chini Tiprasa se. Tiprasa thansa wngdi, ha phiyokjakna bagwi khe thansa wngna nangnai, thansa wngya khai chwng ha phiyokjak glak. Obo puila thansa wngdi, guli chadi, bujakdi, tokjakdi, ma chaya phano tongthung, salchal de chwng phiyokjaknai hinwi thansa tongthung, tai bubagrani loge thangthung. Bubagra bo minister chana boya, CM chana boya, montri chana boya, bini chanani se ottalikai, bini rang bai se bo chai paiya, chwngno chari tono tabuk. Bortoman chwngno chariya phano 10 jono ekjon le chari tono bubagra, bini loge hembai twng, joto omo hai kokthairokno khwna riyawi. Omo ta hai faltu mwtai mano, mokol philiksa baino, 100% riwi sago je mokol philiksa baino ha mano, ano tamo manya tongba, ano sapaikha khe mano hinwi sanairokno bo sao. Omo hairokno ta satong je thansa no tongdi, thansa wngkhai dose borok bai borok hamjak lai khai se ha manai, yok sama mannai. Tai kuno hamjakma tongkhai yok sama mannai. Acha, acha. Acha, sir, sagar sadi, mane bo kamini hoite nwng call khai tongma kwlai khe omorok kisa sina muchung ta, sir. Au, ang Unakoti district ni, Unakoti district Kumarghat, saide manmanya. Saimano, sir. Ang ani village khe Santipur, tei ani mung khe Pobi. Debbarma na, sir? Na, Tripura se. Oh, acha, acha. Hingke ani village khe Santipur, Khairoksa. Oh. Okay, sir, hingke tini bagwi omsong laisanai ta, sir, do. Sari do, kaham. Hambai, hambai, sir, nono hambai. Nwng tini ani video nai ba nwng swng hormani bai nono belai belai khe hambai, sir. Chini Dal Bidal News haba nokni bwkhak twi ta, sir. Oh, hambai, nono bo hambai, pai phaiya, ang bai jora rimani bagwi. Okay, sir, omsong laisanai, sir. Oh, thank you.